Bawipa nih ka zaangfah i ka rak chuak kho ṭhan. Ka tonmi tette khan khawhnak caanṭha Bawipa nih a ka zaangfah ṭhan i ka rak chuak kho ṭhan. Kan hnu deuh i Pathian fa ka si kai otnak tette ka khan i cu Pathian fa kai otnak tette ka khanmi tete ah khan Bawipa he kan i tonnak Bawipa he kan i tonnak tette khan ding kha kai timh tikah cucu Bawipa he kan i tonnak tete hna zong kha cucu i ka rak chim thlu manh hna lo. A chim zia le rel zia te khi ka thiam lo tik hin caan khi a kal lengmang, kal lengmang i hi tikah a sin sin tete khin ka tonmi tete khi ka chim thiam lo. I ka tonmi chungah khan i a rak chuakmi paoh te khan ka hei chim hna i te. Cutete cun tlawmpal tein makha zawn te ah ka rak tonmi i ka sining te tete zong kha ka rak chim hna i cucun khi a chim zia le a rel zia te hna khi ka van thiam lo i cucun a palh te hna ka van palh khi a ni thla vei te hna kha Norway ram zei kan ti la Norway ram kan phak kha har lengmang tein Norway ram kha a rak phanmi ka si. Cucu Bawipa nih a ka kawh-auhnak i a ka chimhhrinnak i a kalmi ka si tikah khan har lengmang tein kan rak kalmi kha si. Asinain har lengmang tein Malaysia kan phan tiah ka rak chim. Makhatte kha, kha zawn te kha har lengmang tein Norway kan phan timi te kha van chim ta ka duh i cun Bawipa nih a ka tonpiakmi Pathian fa i Pathian fa kai otnak kha kum thong hnih le kum 14 chung na si i cucu khuaruahhar in cucu kan i ton i hrin ṭhannak ti le thlarau i hrin ka si Pathian fa kai otnak bak kha cucu ka rak khan cangmi kha si i cu chungah tlawmpal te van chim ka duhmi cu Bawipa nih a ka tuahpiakmi thil tete siangkaimi ka si lo tikah cacawngmi ka si lo tikah cazoh zia a thiammi ca ka zoh tikah ka lu a fak. Cuticun a ṭhu a dirmi siangkai lo kan ti cu kha tikah khan ca ka zoh kho ti lo. Cu tikah khakha Bawipa nih a ka tuahpiakmi theory awnnak siseh, cun samfun ka phit i ka awnnak siseh, cun muntali kan ti cucu ka phitnak i awnnak Bawipa nih a pekmi thil tete ah khan i zei kan ti lai, rang deuh tein ka chim caah khan khate kha i zei kan ti lai khi a fiang lo ngai. Keimah zong nih ka ngaih ṭhan tikah fiang lo ngai. Zeicah kan ti si cu muntali kha ka rak ṭih tukmi si. Bawipa nih a tuahpiak tikah khan zei kan ti la cu muntali kan ṭhut lio ah minung pali kan si. Kei le ka hawi siate kha a kan zohtu a kan ngaitu an si. Khakha kan phit lio ah khan ka chim kho bak lo. Ka sining tlawmpal te kha khi zei kan ti la tlawmpal ka chim i asinain ca i a hmanthlak an suaimi setning pawl kha ka chim thiam bak lo. Cu tikah Bawipa ka ṭih tuk i hi thil muntali kong ka ṭih tuk i Bawipa sinah ka rak chim i Bawipa nih a ka zaangfah i a ka tuahpiak bak i cucu awnnak a rak pek ah khan a ka chawnh colh bak. A ka chawnh colh i kha kan tuahpiak cang na awng a ka ti cu mu. Asinain result kha a chuak bak lo cu ri-in result a chuak rih lo. Na sungh awn timi khi a chuak rih lo cu. A chuak lo i a ka tuahpiakmi bak kha ka zumh bak. Ka zumh bak i kan sia ṭhing kha cungah ka va kai i ka chimh hmasa. Ka awng cang ee ka ti, ka chimh bak. Kan nu zong ka chawnh, ka chimh bak. Cucu result kha a kan chim colh lo cu. Bawipa nih a ka chawnhmi kan tuahpiak cang, na awng cang a ka timi kha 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 ka zumh bak. Ka zumh bak. Ka ka zumh bak i cucu khi zei kan ti la zarhkhat zarhhnih hnu ah result kha rak ra i na awng ka ti bak ko. Samfun zong cu ṭhiamṭhiam. Samfun kawn zong kha Bawipa nih a ka tuahpiak bak, a ka tuahpiak bak i ka awng bak. Ha, cucu result chuak ma chuak colh lo. Ha, a neh hnu ah result an rak ka kuat ṭhan khi si ko cu. Aw, cucaah cun cucu a ka tuahpiakmi kha direct in ka chim hna cu lo. Ah, tiah khi zei kan ti la Bawipa nih chawnhnak le Bawipa he umṭinak tete kha kan fiang thiam la lo te. Kha caah khan cucu khuaruahhar simi cu kha awnnak kan tuahpiak cang tiah a ka ti tikah khan cucu result kha chuak colh lo cu. Asinain kha Bawipa nih a chawnhmi kha ka zumh bak, ka zumh bak caah khan cucu awnnak a pek bak ko cu. Aw kha tete khan Bawipa mithmai kawlnak le Thiang Thlarau he umṭi kalṭinak i a chuakmi Bawipa nih a kan chawnhmi tete mu mang in siseh, Theory zong khan mang na ka chawnh ko cu mu kha mang ka chawnh awnnak kan pek la ti le ka tho i ka kal ko cu mu kha awnnak ka pek ko cu. Aw kha bantuk te khan Mang zong chawnh khawh. Hi atu kan ka ṭhut cuahmah zong hin chawnh khawh. Kha a phunphun chawnh khawh si cu. Kha cucaah cun Pathian fa kai otnak kha 2014 in si i Bawipa zaangfahnak thawn kha khuaruahhar tein Thiang Thlarau nih lam a ka hruai i amah he um ṭi kal ṭi ding te kha van ka hruai thliahmah i cucun ka tonmi tete kha i nai kha ka van chim tete si. Khate kha a fian deuh lo caah khan te mah khate kha ka van chim i Bawipa Jesuh he kan i tonnak cu e zei kan ti la Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa mithmai te ka van kawl Pathian pennak le dinnak hi kawl ko law tiah ti tik hin cute cu ka van kawl tikah hin e Bawipa Jesuh nih Matthai ngan paruk 31 in 33 khi a tlinter ka cung bak a tlinter i khikhi chim ding khi a ka pek bak mi si. A pek bakmi si tikah khan tete khan kan kal i Bawipa nih he kan van hawikomh, Thiang Thlarau he kan van hawikomh tikah khan cu tikah cun Bawipa Jesuh hrim nih rian kha van ka pek i Khrihfabu chung te hna khin Bawipa nih a van ka thlah. A van ka thlah nun a ka cawnpiak, dawr te hna a ka cawnpiak. Mah te khan a caan ah Khrihfabu te hna a ka thlah, a ka kalter i Bawipa nih a ka chimhmi te kha Ka chimh hna. Ka chimh hna tikah khan an cohlang kho lo. An cohlang kho lo, an zum kho lo i zei kan ti la, cucu ngaih kan duh ti lo. Cu tikah cun thil tampi a chuak. Cu thil tampi a chuah tikah cun ka ngaihchia tawn. Ka ngaihchia tawn i cu tikah cun Bawipa Jesuh nih a ka ton. Ka mang te hna na ka ton kha. Ka mang ah ka ton i cucu a ka hnemh. A kan hnemh. Cuticun a kal i a tawinak te maw Bawipa Jesuh he kan i tong. Cucu kan i ton te hna cun ka hngal lo cu. Ka hngal bak lo. A ka ton minung in a ka ton cu mu. Asinain amah nih a ka hngalhter i Bawipa Jesuh a si kha a ka hngalhter i cucu ka, ka hngalh bak. Kha ka hngalh bak. Cuticun a ka ton mang te hna maw kha. Cun voikhat cu i ka pawng ah a ṭhu cu mu kha ka mang bak ahcun kan ṭhu ṭi. Ka pawng a ṭhu i Khrih ah kan u kan nau vialte hna nih hin te kha Bawipa nih a ka umpimi Bawipa Jesuh ka pawng ah a ṭhutmi kha an hmu kho lo. An hmu kho lo i cucu thah an ka duh. Kha Khrih ka u ka nau vialte hna nih hin an rai thah an ka duh. Khi thingtan zong an kan thah an ka duh an ka rat hnawh. Ka rat hna ka rat hnawh hlah law ka pawng ah Bawipa Jesuh um ee ka rat hnawh hlah law tiah ka ṭap len ka ṭap len. An ra i ka pawng phah bak khin ka mit kai chim kai chim i ka van au ṭhan ah khin an lo dih an lo dih. Cucu thah an ka duh tuk. Khrih ah ka u ka nau hna nih khan thah an ka duh tuk. Ka pawng ah Jesuh um kha an hngal ti lo. Ka chimh ko hna nain an duh bak lo. An duh bak lo. Thah an ka duh tuk i asinain an ka thet kho lo. An lo dih, anmah tu an lo dih. Cu tete hna cun a ka ton. Amah he hin ka ngaihchiat caan ah, ka ngaihchiat caan ah a ka ton bak. A ka ton bak. Ka mang ah a ka ton bak. Cucu a cawi te hna, a cawi. Aw, cuticun kan kal Bawipa Jesuh minung zong na ka ton. Minung i a ka ton cu ka khuaruahhar ngai. Khuaruahhar ngai. Cucu tarnu 70 80 hrawnghrang sala 80 luan deuh hrawng sala cucu amah sin bak in Bawipa Jesuh nih a ka ton ṭhan. A ka ton ṭhan cucu khuaruahhar bak khin ni lampi ah khin motor a ka dirter i ka sinah ṭhu ko cu mu. A ṭhu i cucu YouTube pakhat ah tette ka khan cang ko i te cucu kan i ton ning cu i zei kan ti tlawmpal tein van chap ka duhmi cu cu lio ah cun Bawipa Jesuh si kha ka hngal lo cu mu tarnu si ko cu mu asinain tarnu khan tarnu hmang ra cu a ka ton cu ka motor kai cit ve cu ai cit ve tikah khan kha khan minung zong khan a ka tonmi zong kha a ka hngalhter lila te a hngalhter lila cun ka tonmi tete ka tonmi tete tete van khan ka duhmi cu mu kha makha ka hmuh ka tonmi chung tete kha zei kan ti la ka van chim thiam ah le ka chim khawh lomi paoh kha khi zei kan ti la Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun i a neh hnu tete zong ah khin te ka chim hrelh lomi tete ka khan hrelh lomi ka kha ka khan hrelhmi tete kha kan nawt ṭhan te hna lai te kan chim thliahmah hna lai i cu ka tonmi chung tete i ka chim khawh zat te kha ka rak chim ṭhan ko lai i cucu hi ka rak chim i ka rak chimmi tete hna zong hi a ngaitu zong nih thluachuah i copi ve ding tein te Bawipa sin zongah ka nawlmi te si i hi kan ngaih tik zongah lungthin ruahnak te he Bawipa duhnak Bawipa duhnak zeidah si timi hngalh duh te le zeitindah hi bantuk thil a chuah tik hin a bianabia mang ti hna Bawipa nih a kan chawnh kan ti tikah a kan chawnh ning kan kal tikah cucu zumhnak he kan kal tikah cun Bawipa nih a tuah bak. Cucaah cun mang ti hna zong Bawipa nih chawnh khawh si timi te hna hi cohlan duhnak lungthin tete hna zong van nei ve usih law te Bawipa nih thluachuahnak van kan pe selaw mang in a kan chawnh khawh zei bantuk thil paoh a kan chawnh a kan chawnh khawh timi cohlan duhnak lungthin te hi nei ve hna usih law Bawipa nih hin Thiang Thlarau nih hin pakhat hnu pakhat tete in a cohlangmi hna cu a kan chawnh ko lai timi te zong kha cucu a kan chawnh khawhnak ding tiah ti cu bang tete hna cu lungthin ruahnak ngei bu tein ngai ve hna usih law thluachuah copi ve hna usih timi te zong kha van chim ta zong ka duh. I ni pakhat te a ka suk tukmi i zei kan ti lai ka mitthli zong rawl ka ei lio i ka celh lo tukmi cu rawl ei pah in ka mitthli he ka ṭah ten cu zeidah si ti seh cu ka tonmi te cu rian ka ṭuan i dawr ah rian ka ṭuan i kha se ah khin ka ṭhu kha se ka ṭhu i mi an tlawm lio te khi si. Mi an tlawm lio te si. Mah khakha Bawipa kong te Bawipa nih hi rian hi a ka pek i hi rian zong hi Bawipa nih a herh ahcun kaltak ko a ka ti cun ka kaltak ko lai ee timi tete khi ka ruat. Ka ruat i mah khan tang ah chuncaw ei ah kai din. Kai din ka ṭhut i cu chuncaw ka ei cuahmah lio cun aw hi rian zong hi kaltak ko lai ee Bawipa nih a ka pekmi a si i Bawipa nih a ka pekmi si ko i ka kaltak khawh ko ee, ka kaltak ko lai ee timi ka ruah bak ah khin Thiang Thlarau nih a ka chawnh colh. Thiang Thlarau nih a ka chimh colhmi cu a thi ciami na si ee ti. A thi ciami na si. Cucaah cun nunnak hletmi na si. Cucaah Bawipa caah nung ding na si ee timi te khi a rak ka chawnh, a rak ka chimh i mah cucu rawl ka ei pah lio hin ka ṭap thluahmah ko. I rawl ei pah in ka rak ṭap. Cucu ka rianṭuannak hmun kai dinh lio ah Thiang Thlarau nih a rak ka chimhmi Bawipa Jesuh nih keimah caah nung ding ah kan thlenmi na si ee tiah a rak ka ti. Cucu nunnak kan pek ṭhanmi na si ee timi kha hlan liopi i kha ka nunnak a rak dihnak Bawipa nih a rak ka hlenh ṭhanmi nunnak keimah caah nung seh tiah ka duhmi kha a van ka chimh tikah cun ka celh bak lo, celh bak lo i ka nung ko lai ee tiah ka ti. Aw, mah te khan ka kal i cun voikhat cu dawr dawr ṭhiamṭhiam a si. Mah kha i keimah lawng ka si cang te khi zanlei ah pali khin pakua khin dawr ka khar tawn. Ka khar tawn i cucu ka ṭhu i mi khan tlawm ngai khua ka hei ruat a vei i mah cu lio ah ka lungthin a rak chuak tukmi cu zeidah chuak ti si ahcun aw hi tluk a ka dawtu hi kan pa hi aw ka ti ka ruat i aw ka ti ka timi cu ka kaa bak in ka chim cang. Kha lungthin ruahnak te kha Bawipa nih a ka dawtnak te kha ka van ruah tikah cun a rak chuakmi cu ka pa kan dawt tuk ka ti. Ka pa kan dawt tuk, Bawipa Jesuh kan dawt tuk ee, Thiang Thlarau a zungzal na umpi kaa lawm tuk ee, na nawl ka ngai zungzal cang lai, na lamhruainak ka zul zungzal cang lai ee tiah ka ti bak, ka ti bak, ka ti in ka ti khawh tlawmpal khan pakua tling deng cang. Pakua tlin hlan te ah khin ka tuah tawnmi cu zeidah ka tuah ti si ahcun phaisa khi kai rel sa. Phaisa khi kai rel sa le ṭha tein pakua dih le cangka khin internet ah senh i dih colh ding kha kai tim zungzal ma kha ready tein kai tuah tawn. Kai tuah tawn. A caan ah kai ready hnu te hna i mi i phaisa zei kan ti la khi card i pe lo i phaisa an rak i ken i khi bantuk khin cun hna hnok ngai cang. Hna hnok ngai cang. Makhat tete kha a um tawn. A um tawn le cu zanlei ah cun aw ka pa kan dawt tuk Bawipa Jesuh kan dawt tuk ee Thiang Thlarau na lamhruainak ka zul zungzal cang lai tiah ka van ti bak ka ti khawh tlawmpal khan ka van ka van tuah dih phaisa ka van rel dih ka van tuah dih i ready tein ka chia ka chia i pakua a van tlin bak khan i inn ka khar ka kal inn ka khar ka kal i cu bak ahcun Bawipa Jesuh nih a ṭhit colh a ka ṭhit colh mi cu ngakchia pa rak thlah ko ngakchia pa rak thlah i pakua bak kha hrenh ding bak kha si cang cu ngakchia pa cu a rak thlah i a rak le thluahmah ko cu a rak le thluahmah i phaisa zakhat ca rak ka ken i a rak ka ken i a rak ra i thil cawk ka duh a ti ko a ti i Cucu ka thei lo. Bawipa Jesuh nih a rak thlah, a ka ṭhet timi ka hngal ti lo. Ka hngal ti lo hong i kai ruat. Kha se cun kan kir, ka kir ṭhan i ka kirpi ṭhan i thil cawk cu a duh fawn. Ah, a si kho ti lo ka ti. Bank card na nei maw ka ti. Nei hlah hi bak hi si ko ti. Ah ka ti aw tuan deuh te rat ding si ko. Atu hi a tlik bang ka hong tli ko. Ka rak tli i atu bak ka phanh hi si ko a ka ti. Cucun ka thei rih lo. Bawipa Jesuh nih a ṭhet timi ka thei rih lo ṭhiamṭhiam in. A ti ah si ko lo bank card lo cun ka ti. Ah si ahcun na ka cawk piak la maw a ti rih hoi. Na ka cawk piak la maw na ka liam piak la maw bank card cun a ka ti. Khua ka ruat ka thei rih lo. Ah ka ti. Mah cu bia van ti bak khan ah si ne si si ne lo le khoi hong ka caw ko ne ka ti. Ka ti i makha kha a let in kan pek la ka ti rih. A let bak in makha a sining tein phaisa catlap te a ka pekmi kha ka cawkter si teh a let in kan pek lai ah ka ti rih. Catluk cun a ka ti. Mah cun ka hngal rih lo. I sinain kha ka van i ruat i kha a si ahcun siseh ka van ti i ka van cawkter. Ka van cawkter i anih kha chuak innka ka hrenh. Ka hrenh dang ka ṭum pah bak ah Bawipa Jesuh bak nih cucu a ka hngalhter cu. Kha a ka hngalhter bak kha ka rak thlahmi si kha a ka ti bak ko. A se a rak ka rak thlahmi a si ti kha a van ka hngalhter colh. Chuk ka van zuan pa inntang i ka va ṭum ah khin a ka hngalhter colh i aw ka ngaithiam law kha atu cu hi hnu kha bantuk i a rat si ahcun keimah hmanh nih ka cawkpiak cang la kha ka cawkpiak cang lai ee ka ngaithiam law ka hngal lo ee tiah ka rak ti. Cucu Bawipa Jesuh bak nih kan ṭhit a ka ti cu a rak ka chim cu mu. Aw zei lungthin dah a neih hnga timi te kha hngalh a rak ka duh tuk a rak ka duh tuk i cuticun a rak thlah i a rak ka ṭhitmi kha si. Aw khatte khan Bawipa Jesuh nih khan a rak ka zei kan ti lai a rak thlah tawn hna te nun te a cawnter ve kan ti la cu dawr ah khin maw te dawr ah khin thil tampi ton si ve cu khi bantuk tete khin nun khi a ka cawnpiak. Thiangthlau lamhruainak thiangthlau thil tinak tete khi lam ah ka hruai i cu tete cu a ka cawnpiak tawn i Bawipa Jesuh thiangthlau nih hin mu cuticun a ka cawnpiak ve i ka ton thliahmah hna. Aw Mah tete khan i lungthin pek te hna hi a ka chimh i cucu ca te hna ka kuat. Ka pa ca kan kuat ee ti te hna Bawipa Jesuh hna hi ca kuat cu mu thiangthlau te hna ca kuat te cun a rak ka chawnh i a ka timi cu voikhat le bang cu hi tluk in na harsatnak vialte in kan chuah i na ti khawh lomi vialte hi kan tuahpiak. Na thiam lomi vialte kan tuahpiak dih i ka caah Nun hi na ngamh ve hnga maw? tiah ka ti. Ka ṭap thluahmah, ka ṭap thluahmah. Dawr ah hin maw cucu a rak ka chawnh tawn cu Bawipa Jesuh nih a chawnh i ka ṭap thluahmah ko. Ah Bawipa na ca ka nung ve ko lai ee tiah ka ti i cucu rian a ka chimh bak. Cucu rian a ka chimh i Khrihfabu chungah bia chim ding. Cucu khi zei kan ti lai nan theihthiam ko lai mu. Kha Khrihfabu chungah bawi khi zei kan ti lai Bawipa nawl kan ngai ti lo. Ka chim lengmang mi nan hngalh ko lai te. Bawipa nawl kan ngai ti lo i Bawipa Jesuh na va chim hna law tiah ka ti. Cu bantuk i Bawipa Jesuh nih a kan thlah i kan chim tikah hin minung nih kan cohlang bak lo cu. Cucu ningzahnak vialte khi kaltak ve a haumi khi si cu. I cu tikah cun ka caah na tuar ngam ve lai maw tiah ka ti ahcun ka tuar ve ko lai ee tiah ka ti. Cu a ka timi cu na ṭihmi vialte chung kan chuah ee ti kha keimah caah nung dingah kan nunter ṭhanmi na si ee ti. Cucu a ka chim cun a ka cawnpiak a ka cawnpiak a ka chimh i na tuar ngam ve la maw a ti ah ka tuar ngam ko lai ee ka ti. Cucu a ka thah bak i cucu Ngaihchiatnak te ngaihchiatnak phunphun kha kan ton ve taktak khan ta. Aw kha cucaah cun Bawipa nih ka caan tuar ngam ve la maw ti ka mitthli hi bak ka tuar ve ko lai ee tiah ka ti cu mu kha mitthli hi hi zei Bawipa Jesuh nih a kan chawnh tik khin Kan zeizong te khi si tikah khin, khi tikah khin a kan chimh tikah khin biatak chim ahcun nihin ni caan cun nan theih bantuk tein tette van khan ka duhmi cu biatak a chimhmi cu nihin ni caan hin ngaih zong duh si lo i a phunphun thil tampi kan ton. Cucu cucaah cun cu biatak chimnak ding ah hin ningzahnak vialte kan kaltak hau. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih ka caan tuar ngam ve lai maw tiah ka ti tikah cun cucu ka tuar ngam ve ko lai ee tiah ka ti. Nangmah thiangthlam na ka bawmh lai a si kho ko ee tiah ka rak ti i cucu nihin ni caan hin Khrihfabu te hna hin a ka thlah tawn. A thlah tawn. Thil tampi ka ton. Thil tampi ka ton. Nihin ni tiang hin Bawipa Jesuh nih a biatak hi a kan dawt tuk i a kan chimter lengmang ko. Kan chimter lengmang ko. Sinain nihin ni tiang hrimhrim zong hin lungṭhumh kan duh bak lo. Khrihfabu sining tete zong hin Bawipa nih tampi a ka cawnpiak i lungṭhumh kan duh lomi cun nihin ni caan ah hi zawn te he a pehtlai van chim ta dum cu evangelist zong nih an lung ṭhum duh bak lomi kong zong a ka chimh i pastor hrimhrim cu nawl ngaimi pakhat hmanh an um lo timi te hi a ka chimhmi si. Pastor hna zong nih hi thil nan ngaih tik zong ah hin nawl ka ngai ko tiah nan ruah lai. Asinain kan hngalh khawh lomi tete an um. Cucu Bawipa nawl kan ngaih lo ruang cun thil tampi a chuak timi tette zong tampi ka rak khan cang. Cucu i kan cohlan duh si ahcun, kan zumh si ahcun cucu nihin ni caan ah Khrihfabu hi khuaruahhar in kan sual cang timi te hi van chim ta zong ka duh. Cucu kan theihthiam lo sual ah atu makha hi pehtlai ṭhiamṭhiam Bawipa nawl ngai ti lo ee kan pastor hrim hna zong tiang a ka chimh tik zong ah hin zei kan ti la kan ralpa Satan khuachiapa hrim dawh sen ṭha bak kan hman ti cu. Nihin ni caan makha zawn te khan ka van peh chih ko la mu. Khrihfabu hi kan ralpa Satan nih sen ṭha bak kan hman i rianṭuannak kan i otnak hika hmun hin si ti hika hin mission kan rian kan ṭuannak si tiah an ti bak mi si. Cucu a ka chimh i Bawipa Jesuh hrimhrim zong nih a ka chimh i Thiang Thlarau zong nih a ka hngalhter mi si. Hi kong hin mu. Khrihfabu kong hin mu. Cucaah cun nihin ni caan ah kan pastor hna zong nih Hallelujah kan ti tawn ko la. Asinain kan ralpa Satan khuachiapa nih rian ṭuan e timi te hi theihter kan duh hna. Nihin ni caan ah hi vialte chuahnak ding ah hin nan hmaika ka dir lengmang ko, ka dir lengmang ko i vawlei cungpi hin ka dir ko i cucu YouTube in ka dir tawn ko. Asinain ngeih kan duh le duh lo si, cohlan kan duh le duh lo, kan zumh le zumh lo tu si timi te hi van i theihter hna zong hi ka duh. Khrihfabu ah Bawipa Jesuh nih a ka thlah tawn tik hin mu. Cucu Khrihfabu kong hi Bawipa Jesuh nih a ka chimh lengmang mi si caah cute cu van chim ta ka duh i cun zeidah ka van hrelhmi si ti si ahcun aw zan ka mang i thil a ka tontermi Bawipa Jesuh nih hi zei kan ti la i a ka ton lainak i a ka hmuhtermi pakhat cu zeidah si ti si ahcun i ka mang ṭhiamṭhiam a si. Cucu a ka ton lainak ahcun ka timi hna cu ka pawngkam ummi hi kuak zong zu hlah u law tiah ka ti hna. Kuak zong zu hlah u law Bawipa Jesuh a rak ṭum lai hi ka rung ṭum lai ti ee zu hlah u law ka ti hna i cucu ka thlauhmi minung hna cu i tihin ka hei um ko hna le Bawipa Jesuh cu a rak ṭum taktak ko. A rak ṭum taktak i a ra thluahmah ko cu minung bak an ra i ka hngal bak lo. I minung an ra i Bawipa Jesuh si kha a ka hngalhter ṭhan. A ka hngalhter ṭhan i Bawipa Jesuh ka van ti bak in ka pawngkam i kuak zu ai timi vialte hna kha an um ti lo. An um ti lo. Oh, cucaah cun kha amah he kan van i tong i cucu ka hngal bak lo cu Bawipa Jesuh ka hngal bak lo. Asinain amah nih a ka hngalhter. A ka hngalhter i Bawipa Jesuh he kan i ton kha a ka hngalhter caah cucu Bawipa Jesuh si kha ka hngalh cu. Aw, cucaah ka pawngkam i um vialte kha an lo dih. Aw, cucaah cu zawn te ah van chim ka duhmi cu kuak zuknak siseh a phunphun zeizong vialte hi Bawipa Jesuh a rat si ahcun cucu cu bantuk cu i zei kan ti lai Bawipa Jesuh pawngah a um kho an um kho ti la lo. Cucu kan theih dingmi mu Bawipa Jesuh pawng hin kan um kho la lo timi te kan hngalh hau. Ha, thianhlimnak hi kuak zuknak le a phunphun te hna cu khi a thei a tlaimi an si ko nain ti hi pawl hrimhrim hna cu Bawipa Jesuh pawngah kan um kho la lo timi te hi van chim ta duh. Cucu kuak lawng maw si lai nan ti si cun a phun kip si lai. Zuk hmawnnak a phun zakip si lai. Ṭhatlonak tinak si cu Bawipa Jesuh pawngah a um kho la lo tinak. Ṭhatlonak vialte hi Bawipa Jesuh pawng hin a um kho la lo timi te hi van theihter hna ka duhmi si. Cucu Bawipa Jesuh nih a ka tonmi si. Zei kan ti lai, Bawipa Jesuh nih hin ka mang hin voi thum, voi li, voi nga a ka ton cang i cun voi nga i zei kan ti lai, ka pa kan Pathian nih hin te Pathian zan ka mang ahcun ka hei chim cangmi kha si ko i te i zei kan ti lai, aw in a ka ṭhangh i zan ka mang khin maw cucu a ka tonter. Ka dawtmi ka fale hna nih hin ka bia ngaih in duh lo ee. Vawleicung sui chawva lawng an duh i keimah hi umṭi kalṭi, keimah hi chawnh an duh lo ee timi kong kha cu ka rak chim cangmi si. I Thiang Thlarau kong hi zei kan ti lai, Thiang Thlarau hi cu ka ti, ca ka ṭialmi cu voi nga voi ruk kan i tong i Bawipa Jesuh le Pathian kan Pathian he maw kan i tonnak, kan Pa in a ka tonnak tete cu mah khakha voi li voi nga a hung si i Thiang Thlarau cu ee a ka bawmhnak, bawmh ka hal i a ka bawmhnak hmun paoh hin ka hmuh ee tiah ka ti. Minung in hmuh khawh si lo ee tiah caan ka ṭial. Caan ka ṭial i Thiang Thlarau bak nih a ka ton ṭhan, a ka ton ṭhan i cu a ka tonmi cu Thiang Thlarau hi ka timi cu keimah ka lungthin hrim zong nih maw Thiang Thlarau cu Thlarau si hmuh khawh si lo ee tiah ka ti. Bawipa Jesuh cu hmuh khawh si ee, ka hmuh ee a ka tonter ee ka ti cu mu. Thiang Thlarau hi minung bak in a ka ton ṭhan. Thiang Thlarau nih minung bak in a ka ton ṭhan. Minung ai cang i minung ai cang i a ka ton i cun kan umṭi i kan umṭi i thil tampi kan tuah. Cucu kan umṭi te a ka lohtak. Kha a ka lohtak i ui khoi dah um hnga ka van ti. Aw kha cucun thil um i cucu a ka bawmh ko. A ka bawmh i amah ka hmu ti lo. Kha ka hmu ti lo i ah ka ti. Mah khan Thiang Thlarau tiah ka van kawl tikah ka van hlam tikah minung bak na hong lang i a lo ṭhan tawn. Aw mah te khan um i Thiang Thlarau zong cu tan ahcun minung zong hmuh khawh si. Minung lo zong in a kan bawmh, a kan umpi, kan sawm ahcun a ra bak kha timi kha a ka hngalhter i cucu kai ṭial. Thiang Thlarau zong hi ee minung in hmuh khawh si ko ee tiah kha ca ka ṭial cang. Kha ka rak ṭialmi pakhat ahcun Thiang Thlarau cu a ka bawmhnak paoh le bawmh ka halnak paoh ah ka hmuh ko ee tiah ka ti ka ṭial i atu cu Thiang Thlarau hi ti minung zong in hmuh khawh si ee timi te hi ka van ṭial ṭhan. Aw. Thiang Thlarau zong hi sawm lo ahcun ha, sawm a hauh zia kha a hmuhter. A zia khoi dah um hnga ka van ti tikah Thiang Thlarau ka van auh tikah cucu a ka ton ṭhan bak cu. Ka sinah a phan ṭhan. A phami kha ka hmuh ṭhan cu. Aw, cucaah Thiang Thlarau zong hi sawm lengmang a herhnak, Thiang Thlarau he umṭi kalṭi a herh zia, a hauh zia, sawm lengmang a herh zia te kha cucu a hmuhter bak cu kha Thiang Thlarau zong minung hmuh khawh si timi te kha atu ah ca zong ah ka chiah cangmi si. Kha tete khan Thiang Thlarau he cucu zeitindah ai thawk ti si ahcun nihin ni caan nih ka hngalh bantuk tein te tette van khan ka duhmi cu nihin ni caan ah hin fimthiamnak ka ngei lo, cawnnak ka ngei lo, ka khi zei kan ti lai, sual in a khatmi ka si tikah hin cucu Bawipa nih a van ka zaangfahnak te khan Bawipa mithmai kawl te kha i zei kan ti lai, Thiang Thlarau bawmhnak in a van ka zaangfah i Pathian pennak le dinnak zeitindah thil a si timi tete Baibal ca hi Genesis biathlam rel lengmang te hi ka nunnak ah kaa kalpi chih. I rian te pawl zong ah hin siseh, cumang te hna zong ah cun Bawipa nangmah he khi hmunkhat umṭi kalṭi te hi ka duh ee tiah ka ti tawnmi si. Cucu paraksit i ka kal lio caan te zong ah rian ka rak cawn lio tein ka chimmi si. Cu tikah cun zei kan ti lai, rian nak khan Bawipa he umṭi kalṭi kha ka duh deuh. Cu tikah cun cu zawn tete ah ka rak telh chih lomi cu rian a ka pek hlan tete zong ah hin ka rak telh chih lomi cu a ṭhet te hna rak ka ṭhet cu mu. Cucu zeidah si ti si cun ka pu pa nih hin rian atu i a ka petu pa nih hin timi cu nak a cozah sinah ka pek ko lai ee tiah a ka ti a ka kamhmi kum le thla Mikhi chungah khin ka pek ko lai tiah a cozah sinah a va chimh hna cu mu. Rian neitu ka bawipa nih hin a va chimh hna i mu kha Bawipa he fek te umṭi ka duh. Bawipa he hmunkhat te kalṭi umṭi te kha ka duh tikah cun cucu ka zaangfah law ka ti tikah cun Bawipa mithmai te kawl tikah cun kha zoh hmanh u Bawipa he fek te kan um khawhnak dingah thil a tuahmi te Kha ma cu te cu ka rak chim hrelh kha. Cucu ai thawh i rian ka pek la a timi ni le thla khan Bawipa nih va kal law ka pe la lo tiah va ti hna tiah ka pupa kha a fial. A fial a va kal i nap a cozah sinah ka pe ṭhan la lo tiah a va chimh hna cu kha. Cucu Bawipa he hmunkhat te kan umṭi khawhnak ding, a feh khawhnak ding ka halmi te kha a ka leh. Kha nihin ni caan mah kha zawn te ka ruah piak mu. Mah khan ka pupa nih ka pe salawng Bawipa ṭha tuk ka ti rih ko lai. Ka ti lai i Bawipa ṭhatnak hi tlawmpal lawng si lai. Asinain kha ni ah khan Bawipa nih amah hi fek te um ding kha ka hal pengmi, ka kawlmi, ka duhmi si caah cucu a va kal i pe hlah u law a ti. Pe hlah u law ti zeidah ra ti si ahcun ha rian kha kai din cang a pek lo tikah khan kai din i rawl ni hra ulhnak tuah ka on piak cu kha tuah hmanh u. Bawipa he umti kalti ka duh tuk ai ṭhen lo ding kha ka duh tikah cucu rian ka pe selaw rawl ni hra ka ulh kho la lo. Lam ai ong kho lo. Ai ong khawh lo caah Bawipa nih zeidang vialte nakin Pathian pennak le dinnak kha kawl u law nan herhmi cu ka Pa nih an pek ko hna lai tiah a timi tlinternak ding caah khan Bawipa duhnak tlinnak ding caah lambar one rawl ulh thlacamnak ah a ka on piak. A ka on piak. Rawl ulh thlacamnak ka kalnak khan tampi ka ton. Ka chunglei damlonak le sining vialte kha a kholh piak dih. Kha tuah hmanh u mu. Kha a ka kholh piak dih i lawmhnak in ka khat i cu lawmhnak ka khah hnu thla khat hnu ah dawh zeidang vialte nakin Pathian pennak le dinnak kawl law ka pa nih nan herhmi cu an pek ko hna lai tiah a timi kha Matthai ngan paruk 33 thum te kha a hme 33 thum kha a tling bak a ka pek bak cu. Cucu khuaruahhar in a van ka damter i khuaruahhar in amah he pehtlaihnak kha a van ka hmuhter hnu thlakhat ah vawlei rian kha ka pek cu. Kha cu vawlei rian a ka pek. Cucu vawlei rian a ka pekmi zong kha Bawipa nangmah he umṭi kalṭi kho lo ding i rianṭuan zong hi kai thimmi si lo ee, cucu na duhmi si lo ee tiah ka chimh bak i amah he umṭi kalṭi kho ding bak in kha rian zong a ka pek, rian zong a pek. Amah he umṭi kalṭi kho ding in rian a ka peknak zong hi rian zong hi a lawngmi si lo cu. Nun tampi a ka cawnpiak i kai thim dih hnuah hi zawn te hin tam tuk i chim ahcun chim cawk ning si lai lo ca mu. Keimah nih Bawipa he umṭi kalṭi kho lo ding i rian cu ka duh lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo timi te hi chim ta ka duh. Cucaah amah he umṭi kalṭi khawh loin rian kan ṭuanmi cu Bawipa lawmhmi si ti lo. Cucaah cun amah he umṭi kalṭi khawh in rian amah nih a kan pekmi siseh kan tuahmi thil hi a duhmi si. Bawipa lawmhmi. Cucaah cun amah he umṭi kalṭi kho ding aa ṭhen lo ding kha kai thim caah cucu amah nih kha ka van i thim ka van i thleh khawh dih hnuah kha ka pupa ka bawipa i a nupi hi ha cucu rian ah ṭhial ha rian dang ah ṭhial ha hmunkhat a ṭial a ṭuanmi an si maw a ṭhial i cu tikah cun a ṭhial tikah khan cu kha Bawipa he umṭi kalṭi kho dingin zei pollution dah a pek ti si a pollution ahcun 81 a pek. Oh, sorry, 71 a pek i a ṭuan cu 80 in ka ṭuan kha. Cucu amah he umṭi kalṭi kho ding in cucu a ka pek cu kha. Cucaah amah he umṭi kalṭi khawh cun a nuam tuk. Hnangamnak khan lungdaih hnangamnak a ra. Zeizong vialte cucu a ka pekmi hmanh cu ka nunnak a hmang law ka nunnak na hman la ka ti tikah hin cu Bawipa nih a ka pekmi zong cu Bawipa nih a caan za ti si ahcun ka kaltak ko lai ee ka ti cu kha. Ka ti i Bawipa nih ka caah nun ding kan timi na si ko ee tiah a ti. Bawipa nih hi rian a ka pekmi hmanh hi a caan zat ti cung kaltak ko la cu. Aw khakha si nihin ni caan ah Bawipa zeidang vialte nakin kawl loin nihin ni caan ah lambar one ah vawlei cung kan herhmi thilri kan benh lengmang caah nihin ni caan ah Bawipa ṭha tuk kan ti kan duhmi cu a kan pek taktak. Hal u law kan pek hna la ti. Nan duhmi kha ka hal tuah u. Kha kan pek hna la ti kan hal le Bawipa cu ṭha tuk a kan pek taktak. Asinain cu a kan pekmi rian hna cu ngaihchiatnak le lungretheihnak tu ah an rak cang tawn cu kha. Cucaah to Bawipa Jesuh nih a timi cu hi hnangam te kan um khawhnak hi vawlei cungah hin nuam te khua kan sak khawhnak dingah harsatnak phun zakip chungin lunglawm te kan kal khawhnak dingah amah he umṭi kalpi Thiang Thlarau nih a kan umpi si ahcun lunglawm tein um khawh ding si. Cucaah cun dawh zeidang vialte nakin keimah duhnak kawl tuah law keimah hi um ti u Pathian pennak chungah lut tuah law ka nawl ngai tein ṭhu dir law kan tuahpiak hna lai i nan herh ning kan tuahpiak hna lai. Lunglawm tein hi vawleicung harsatnak chungah hin nan kal kho lai tiah a kan ti cu lungdaih hnangamnak hin nan kal kho lai tiah a kan ti i asinatein nihin ni caan ah chim ka duhmi tette khan ka duhmi cu cucaah kan herhmi kan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai timi kha lungthin dihlak ruahnak in kan kawl caah cucu kan hmuh taktak i Bawipa ṭha kan ti ko cu kan ti ko a ṭha tuk ṭha tuk kan ti hallelujah kan ti ko cu a ṭha tuk kan duhmi thil hna hi kan hal kan kawl i kan hmuh ko a ṭha tuk asinain cu kan hmuhmi hna cu hnangamnak si ti lo hnangamnak si ti lo Zeicah kan ti cu ka ṭuan khawh lo cun inn man ka pe kho la lo, ka ṭuan khawh lo cun ka ran ning ka pe kho la lo. Kha inn le lo man kan pe kho la lo, zeidah kan ton lai? Zeitindah a chuah lai? Zeitindah a si lai? Lungretheihnak khat cu. Cucaah cun cuti nan ṭhut nan dir cu nan re thei tuk lai, nan celh la lo ti caah daw ka sinah ra hmasa ko law ti cu. Cucaah cun daw a tongmi hna nih tette kan khanmi hi ngeih hau tinak si cu Bawipa Jesuh cawnpiaknak te hi cohlan i zumh i kha zeidah si zeidang vialte nak in kawl ko law ti tikah cun kawl hau cu kawl lo si ahcun cucu lungdaih hnangamnak si ti lo cu lungdaih hnangamnak cu ti a mak tuk kawl ve hau cu kawl ve hau Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi cohlan in zumh i cucu kanmah hrimhrim le pei cu kan ton khawhnak dingah cun Bawipa sinah bawmh hal hau cu. Cucaah cun pei kha nifatin in ka chim tawn nifatin in Genesis biathlam tial rel lengmang dingah Thiang Thlarau bawmh kan hal si cun a si kho dih a si kho dih si kho dih. Cucaah Pathian fa kai otnak thong hnih hlei li ah khan Zeidah a ton ti si cu tiin cun tipil kan in kan hrin ṭhan kan ti ko cu mu. Asinain Bawipa Jesuh nih cu ti le thlarau i hrin nan si lo ahcun pennak chungah nan lut kho la lo ee tiah ti cu mu. Cucaah ti le thlarau hrin sinak kong khan Johan thawngṭha ngan pathum ah khan khuaruahhar tuk in a chim cu mu. Khakha zei kan ti la i hrin ṭhan sinak ning khan nan khuaruahhar hlah ti cu mu. Thlatu thlatu van tahchunh cu mu. Kha thiang thlau hrin si awk ah hin nan khuaruahhar hlah law thlitu bantuk si ko ee te. Khuazei in dah a rat i khuazei dah kal ti kha nan hngal lo ti. Cu bantuk cu thiang thlau hrin a simi hna cu an si ko ee ti cu mu. Kha thiang thlarau cu khuazei in dah a rat lai timi kan hngal ti lo. Cucaah cun pei kha tette ka khanmi te ah khan makhan a tlamtling lo deuh ca mu. Cucu van chim ta ka duhmi cu kha nihin ni caan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi te ka van zoh ko cu ka van zoh i aw rawl thlacamnak si kho lomi um lo khi tlang a phunphun zong khin nan ṭhial khawh la ti asinain kha a chim duhnak kha hi kan lungthin kan ruahnak hin kha Bawipa aw hngalh khawh lonak lungthin ruahnak vialte kan ralpa Satan hlennak a khatmi kha kha vialte kha ṭhial khawh ding kan lungthin ruahnak tlangsang vialte Hihi a chimh khawhnak ding ahcun rawl ulh thlacamnak lawng si kho ee ti, khuachia ṭhawl khawhnak zong kha si ee ti kha. Cucaah nihin ni caan tlang pipi ṭhial ti, tlang pipi si loin kha tlang pipi zong va si ko seh, tlang um sa ṭhial kha kan ti duhnak cu hika tlang sang si. Cucaah kan ralpa Satan hlennak vialte chung kan luat khawhnak ding ah rawl ulh thlacamnak ka sin in nan ra ding, keimah mithmai nan kawl, keimah kha lungthin dihlak in nan ka kawl si ahcun a si kho lomi um lo ti. Cucaah cun pei hika i lungthin ruahnak vialte kha rawl ulh thlacamnak nih a van kan bawmh kha. Cucu kan theihthiamnak nih cun zeidah si ti si ahcun kan fale nih kha nu pawl nih nan theih la cu kan fale nih an rawlṭam tikah mama mama ti lai lei ahcun kha lai lei kan um lio ahcun mama mama ti tikah cun buh kan van cawikami kan dilpiak kan pek hna khi Kha cucu ṭha tein ruat hmanh law mama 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 ti lio i rawlṭam lio i kha pe lo na um kho bal la lo na um kho bal la lo na pek hrimhrim la na pek hrim la. Cu ve bantukin rawl ulh thlacamnak hi Bawipa hmuh duh le a nawl ngai ve dingah amah he um ṭi kal ṭi dingah kan kawl si hmuh lo um lo hmuh lo nan lawng nan kir la lo ti bak ko. Ha cucaah kan hmuh khawh lonak kha a ruang tampi um. Cucaah rawl ulh thlacamnak nifatin kha kan caan kha caan siam i kawl a si ahcun hmuh lo tim lo e ti. Cucaah cun dahawng cu zawn te Pathian pennak Pathian fa ai otnak ka timi kha 2014 khan rawl kawl i khuaruahhar pin kha thlitu khuazei in dah a rat kan hngal taktak lo cu mu. Cu bantuk cu sala ti Thiang Thlarau khuazei in dah a rat ka hngal ti lo. Kha ṭhawnnak pin ka khan ka hrin ṭhan ko kha ti le thlarau i hrin si pennak chungah lut kho la lo e ti kha. Cucaah kha Thiang Thlarau hrin ṭhannak ka van co i kha Thiang Thlarau nih lam ka hruai colh. Cun rawl ulh thlacamnak lei ah khan a ka hruai colh cu kha. Cucaah cun thil tampi a ka cawnpiak. Thil tampi a ka cawnpiak. Cucu nihin ni tiang hi a ka cawnpiak cuahmah. Ka ṭial cuahmah ko tu hi cauk uk in chuah ding Bawipa nih a kan zaangfah lai i cucu a phan lai. A kan tuahpiak lai Bawipa nih. Aw, khakha si. Kha caah cucu hrinṭhannak ka rak co kha 14 si. Cucu Bawipa nih a van ka cawnpiak thliahmah i 15 chungah fiang taktak in kha a van ka hngalhter thluahmah cu mu. Aw, kha caah khan hrinṭhannak kan co tik zong ah hin cucu nihin ni caan ah theihter le hngalhter kan khi zei kan ti la kan lungthin ruahnak le Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak kan hngalh rih lo si ahcun cucu kan herh tuk cu mu. Lih kan chim lengmang cu kanmah tein kan hlen si cun Bawipa Jesuh nih hin a kan damter kho lo lih kan chim si ahcun. Cucaah cun ka chim lengmang lih chim lo tein i hleng lo tein chim hna ca Thiang Thlarau kan co rih lo a si ahcun Thiang Thlarau na lamhruainak zong ka hngal rih lo ee tiah cucu i chim i hleng lo tein Bawipa Jesuh rak ka luatter ve tuah. Nangmah mithmai kawl hmanh hi ka duh lo, duhnak lungthin zong ka nei lo mi hi hi chung hin hong ka zaangfah ve law a si kho hnga maw tiah Bawipa Jesuh sinah van hal tuah usih law cucu luatter a kan duh bak a kan duh nikhat khat cu a kan luatter lai. Cu bantuk i kan chim lengmang si ahcun duhnak te ka zaangfah ve tuah hleng lo tein chim usih law ka nihin ni caan ah theihter kan duh ve mi hna cu mu ka tonmi chung mu kha Thiang Thlarau sining kan lungthin kan ruahnak le kan zulhmi lam le zeitindah kan ṭhut kan dir ti hmanh nih hngal loin Pathian fa kan i ti sawhmi te hna hi mu ṭha tein kan ruah hau cu hleng lo tein Pathian fa ka si le si lo kai hngal rih lo ee ti le thlarau hrin nan si lo pennak chung nan lut kho la lo tiah na kan ti tik hin aw thlarau hrin cu zeitindah si lai aw Thiang Thlarau i nan cung i a tlun tikah cun cu bantuk cun si lai i Thiang Thlarau na lam an hruai hna lai i biatak chungah an luhpi hna lai ti tikah hin zeitindah kan ṭhut kan dir timi kha hngal rih lo pin Pathian fa kan i siter i cuti kan ṭhut kan dir cun zeitindah kan dam khawh lai? Cucaah cun Bawipa Jesuh nih a timi hna cu ei kan mit au nan ti caah sual phawt nan si peng ko lai e ti cu kha Bawipa Jesuh kha an rak zum bak lo cu. Kha an cohlang duh lo, an zum duh bak lo. Cucu si cu kha ca khan hleng lo te kan kal hau. Hleng lo te kan kal si ahcun Bawipa Jesuh nih khuaruahhar pin ha a kai thliahmah hoih ṭhan. Hi te zawn hi ka zawn te hin zei kan ti la Bawipa nih a tuahpiakmi tete hi chim thliahmah ka duh tikah hin hihi nazi a kal lengmang a chim zia tin hakha ka van thiam lo deuh ca tin te khi zei kan ti la a kal lengmang ko kal lengmang ko i Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan si ahcun zei kan ti lai hi kai chuahnak te phone tete si i phone zong ah khin te zei kan ti la a niam deuh mi phone tete khin van si tikah khin a khet lengmang a khet lengmang tikah khin Bawipa nih chim ding le rel ding tampi a kan pek a kan pek asinain hi hi chimnak khi a zei zei kan ti la a phone tete nih khan van daih tawn lo i Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun cucu a kan hngalhter chom le chim ding ah a kan pekmi tete hi tampi um ve caah cute zong cu kan rak chim thluahmah te hna lai i Bawipa nih a kan zaangfah cun cun atu i ka van chimmi Bawipa nih a ka tuahpiakmi tette tete ka rak khannak zong hi atu hi a sau pah cang i ka phone nih zei kan ti lai a van daih lo kho men. Cucaah cun a taw zong ka van phih ko lai i hi pin lei ah hin zei kan ti lai mihi a peh te hi zei kan ti lai tette khannak a si caah Bawipa nih a ka tuahpiakmi Pathian fa kai awtnak in a ka tuahpiakmi tette ti ko sih. Cute cu khi zei kan ti lai part 1, part 2, part 3 ti zong khin kan bunh lai i cute cu kan rak peh ṭhan lengmang lai timi te kha van chim ta ka duh i hi tette khannak a rak zoh i a rak ngaitu vialte hna cung zong hin Bawipa thluachuahnak khuaruahhar piin tlung ve ko seh timi te kha van chim ta duh. Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh.